Chers amis et mes chers compatriotes comoriens, une fois n'est pas coutume, mon intervention aujourd'hui, je commencerai cette intervention en français parce que je vais d'abord m'adresser à la communauté internationale et particulièrement à ces institutions qui parfois sont fiers de dire qu'ils sont les partenaires de développement ou de l'accompagnement au développement de l'État comorien, pour leur rappeler un certain nombre de réalités et aussi particulièrement relever la contradiction de certaines de ces institutions. Je viens à peine le moment où j'allais commencer, je viens de lire la déclaration de l'ambassade des États-Unis. Et également, je voudrais m'adresser à la communauté, aux observateurs de l'Union africaine et aussi évoquer un mot à l'adresse de la presse internationale et particulièrement à une certaine presse de caniveau. En l'occurrence, je parle de Jeune Afrique et plus précisément à son journaliste Olivier Kasselin, qui avait fait une intervention le 13 janvier à la veille des élections aux Comores sur France Télévisions. Et toute honte bue, il a osé dire que les élections qui se projettent aux Comores laissent croire que le président dictateur Azali Assoumani peut gagner dès le premier tour selon les tendances. Je voudrais dire à ce journaliste de caniveau, qui est Olivier Kasselin, que si au moins il peut avoir la dignité de nous citer une seule institution d'études, un bureau d'études aux Comores qui fait des tendances. Donc, c'est quelque chose qui est quand même choquant de voir qu'un journaliste se contente d'une propagande ou des manipulations des uns et des autres et se sert de ces éléments-là pour dire qu'il s'agit d'une tendance qui a été engagée, et cetera, et cetera. Donc, je voudrais surtout particulièrement rappeler à ce journaliste de caniveau que si Jeune Afrique est devenu ou continue à être une page qui vend, ou un média qui vend des pages de publicité à des dictateurs sanguinaires en Afrique, en espérant que le retour de l'ascenseur, ce média fera la promotion au mépris des peuples d'Afrique. Ce n'est pas le cas du peuple comorien et je voudrais, à travers mon nom et au nom de ma nation, vous adresser ces mots de façon extrêmement dure et vous dire de vous respecter parce que le peuple comorien ne se laissera pas faire par rapport à vos manipulations. Deuxièmement, je voudrais m'adresser particulièrement aux observateurs de l'Union africaine. Vous étiez témoins du mascarade électoral qui s'est passé hier aux Comores. Et comme en 2019, vous étiez témoins de ce genre de mascarade. Et je me rappelle très bien que dans le rapport de la mission d'observation étrangère aux Comores de 2019, vous aviez mentionné que le contexte du déroulement des élections ne vous permet pas de justifier avec certitude, de certifier avec certitude la crédibilité du scrutin aux Comores. Et pourtant, malgré que cette phrase, qui résumait à cette époque la réalité du catastrophe et du viol électoral aux Comores, n'a pas empêché, et que c'est la même phrase que Moussa Faki, le président de la Commission de l'Union africaine, s'est servi de cette phrase dans sa première déclaration suite aux élections de 2019, n'a pas empêché que l'Union africaine a reconnu Azali et que quelques années plus tard, il est devenu même le président de cette institution qui n'est que l'ombre d'elle-même, au mépris, et qui est là comme étant une caisse de résonance ou une chambre d'enregistrement des volontés des tierces puissances au détriment des peuples et de la dignité de l'Afrique. Je voudrais rappeler également à la communauté internationale et particulièrement à l'adresse de la francophonie, à l'adresse de l'Union africaine et à l'adresse également de l'Union européenne. Vous rappeler que vous, particulièrement les deux institutions, la francophonie, l'Organisation internationale de la francophonie et l'Union africaine, Vous n'êtes pas une solution pour les Comoriens, mais vous êtes l'un des problèmes que traverse notre population aujourd'hui. Vous êtes la cause de nos difficultés. Et je m'en explique. En 97, le peuple comorien a traversé une crise extrêmement grave qui a failli ébranler l'unité de la nation comorienne. Des Comoriens ont voulu exploser l'unité de la nation comorienne et on est arrivé à passer des années de crise extrêmement graves jusqu'à ce que on se retrouve à Fomboni le 17 février 2001 pour trouver la solution du consensus et de la réconciliation des Comoriens. Ce jour-là, la francophonie, l'Union africaine, vous étiez membre du comité de suivi. Et vous vous êtes engagé de faire respecter la déclaration de Fomboni. Malheureusement, c'est au gré de vos intérêts, parce que lorsque, en 2015, un ancien président de la République des Comores, en l'occurrence l'ex-président Ahmed Abdallah Sambi, qui est aujourd'hui séquestré par ce régime dictatorial dans ses geôles infâmes, a voulu manifester sa position de vouloir être candidat à la Grande Comore, trois institutions internationales, notamment l'Union africaine, l'Union européenne et la francophonie, ont commis un communiqué conjoint daté du 6 décembre 2015, au sein duquel ils ont rappelé l'importance du respect de l'accord de Fomboni et surtout les deux principes qui constituent la pierre angulaire de la réconciliation nationale aux Comores, à savoir la présidence tournante et l'autonomie des îles. En 2017, février exactement 2017, lorsque le gouverneur de mon île, le gouverneur d'Anjouan, docteur Abdou Salami Abdou, a constaté les manœuvres de la dictature d'Azali pour mettre en cause cette concorde nationale, le gouverneur de mon île vous a écrit, en sachant que c'est Anjouan qui subissait les problèmes et que c'est Anjouan qui était à l'origine de la crise séparatiste, le gouverneur Salami vous a écrit pour vous demander d'intervenir et surtout d'exercer votre droit en tant qu'institution, membre du comité de suivi, pour faire respecter l'accord cadre de Fomboni, lequel accord vous l'avez rappelé, vous avez rappelé en 2015 qu'il doit être respecté scrupuleusement dans sa lettre et dans son esprit. Malheureusement, jusqu'aujourd'hui, vous n'avez pas répondu à docteur Abdou Salami Abdou, et il végète aujourd'hui dans les geôles infâmes de ce régime criminel à Anjouan, dans une prison là-bas. Ça vous choque pas. Et demain, vous allez nous dire, quand les Comores basculeront dans une crise post-électorale d'une gravité inouïe, vous viendrez nous rappeler que vous souhaitez accompagner le peuple comorien pour sortir de la crise. Je voudrais vous rappeler que vous avez la possibilité de sauver les meubles avant que les choses deviennent de plus en plus graves. Le peuple comorien en a assez de toutes ces manipulations de système et de ce régime qui bénéficie de votre soutien en tant qu'institution de la communauté internationale. Au même moment, je voudrais m'adresser à l'ambassade des États-Unis, accréditée à Madagascar, installée à Madagascar, mais avec accréditation probablement aux Comores, ou je ne sais pas s'ils ont ouvert leur bureau aux Comores, mais dans tous les cas, c'est suite à la déclaration de l'ambassade que je voudrais m'adresser. Si j'ai bien lu, dans votre déclaration, vous dites que nous exhortons tous les citoyens, les partis politiques et les partis et les candidats politiques à attendre calmement et patiemment et pacifiquement les résultats officiels de la Commission nationale indépendante certifiés par la Cour suprême, et tout recours lié aux élections doit être dans le cadre des procédures légales en vigueur aux Comores. J'aimerais réagir par rapport à ce communiqué. Il est inadmissible et schizophrénique, voire même indigne d'une nation comme les États-Unis de faire un communiqué de ce genre sans rappeler à ce régime criminel qui est aux Comores ses obligations vis-à-vis de la communauté internationale et surtout ses obligations de respecter la loi et les procédures et le code électoral aux Comores. Je rappelle que les États-Unis, et particulièrement je m'adresse à l'ambassade des États-Unis, vous avez pondu un rapport du département d'État fin 2021 ou 2022 sur les Comores, un rapport acerbe contre le régime criminel d'Azali, au sein duquel vous avez dit clairement qu'il est impossible aux Comores de passer à une alternance politique pacifique parce que les institutions sont confisquées. Vous avez également rappelé qu'aux Comores, on assassine sans qu'il y ait une information judiciaire ouverte. Vous avez rappelé tout un tas, une litanie d'horreurs que le régime d'Azali commet aux Comores. Et aujourd'hui, vous allez dire, dans ce communiqué, vous demandez au peuple comorien d'attendre calmement et pacifiquement les résultats qui seront proclamés par la même CENI, c'est-à-dire cette institution à laquelle vous avez mis en cause quelques années avant, en disant clairement qu'il est impossible de gagner une élection aux Comores ou de passer à une alternance politique aux Comores par la voie des urnes, parce que le pouvoir a confisqué toutes ces choses-là. Et vous voulez que les Comoriens vous disent quoi ? Soyez cohérents, parce que souvent, ce sont vos incohérences qui poussent les pays à basculer dans des moments extrêmement graves. On ne le souhaite pas pour la nation comorienne, mais en revanche, si vous ne pouvez pas nous apporter une solution dans notre pays, on vous prie réellement d'éviter de nous apporter, de devenir une source de problèmes dans nos pays. Je rappelle que malgré ce rapport accablant contre le régime d'Azali, les États-Unis a participé à hauteur de 650 000 euros dans ce processus électoral, dans cette mascarade. Et à aucun moment, depuis le début du processus, toutes les violations que nous avons constatées, on n'a pas entendu votre institution ou votre État rappeler à l'ordre le manque du respect ou le non-respect des organisations, du code électoral dans ce processus-là. Souvent, vous commencez comme ça, vous dites vous allez donner de l'argent à un État qui va organiser une mascarade électorale, et à la fin, quand la mascarade électorale pousse la population dans des situations extrêmement graves, on vous interpelle, vous dites quoi ? Cela relève de la souveraineté d'une nation. Mais vous vous foutez de qui ? À partir du moment où vous engagez des financements dans un processus électoral, là, vous êtes partenaire engagé dans ce processus, il faut aller jusqu'au bout du raisonnement. Vous pouvez pas engager de l'argent dans un processus électoral que vous avez déjà décrié avant en expliquant que ce régime ne respecte rien et qu'il est impossible de pouvoir changer de régime par une alternance politique pacifique parce qu'il y a une confiscation des institutions dans cet État. Et au même moment, plus tard, quelques années plus tard, vous allez apporter de l'argent dans un processus électoral, lequel processus électoral, depuis son début jusqu'à la fin, n'est qu'une succession de mascarades. Vous n'avez rien dit. Et aujourd'hui, vous allez appeler au peuple comorien de rester pacifique, calmement, attendre les résultats qui seront proclamés par la CENI et certifiés par une Cour suprême, laquelle Cour suprême, je le rappelle, est mise en place par Azali lui-même lorsqu'il a dissous de son propre chef dans un coin de table la Cour suprême, une institution qui a été créée par une constitution d'un simple décret. Mais les Comoriens ne sont pas des idiots. Il faut à un moment donné que vous sachiez que vous faites énormément du mal à nos peuples à chaque fois que vous continuez de fonctionner de cette manière-là. La voix d'un Comorien est identique à la voix d'un Américain, d'un Français, d'un... peu importe. Donc on peut pas, vous pouvez pas, chez vous, faire tout ce que vous voulez, tout ce que vous pouvez pour qu'on respecte la voix de chacun d'entre vous et aller dans nos pays, faire en sorte que un régime qui muselle, un régime qui tue, un régime qui confisque le pouvoir, un régime qui ne laisse pas la possibilité d'un changement constitutionnel quelconque dans un processus légal, confisque le pouvoir et dire au peuple comorien de rester et à regarder et attendre les résultats, et en même temps leur demander de de faire des recours sur les voies et dans le cadre des voies légales qui existent aux Comores. Donc, j'ai voulu rappeler ces éléments-là pour m'adresser à cette communauté internationale et à cette presse internationale pour leur dire que nous sommes vigilants et nous avons conscience de leur grande responsabilité sur ce qui peut arriver au peuple comorien dans les jours qui arrivent, parce que vous êtes conscients de ce que vous êtes en train de faire vis-à-vis dans ce contexte électoral aux Comores. Watukufu kwezi wa Komori, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tsoswami wasalia ikao modungo dunga hayi mwe luha shikomori, be tsika tsipvendzelea leo ipvo lio mansilagua harumwa zalikiana na ezi élections za Komori. Nirongodze rabuzi wawo ikao nde wa ulimengu walo harumwa intsi yatru, riwambie mahodza yatru rilio nayo, nazo zikao risiwajua amba zidhwamana zao walo nazo harumwa hurifanyia ya maupeu maordeyani ikao ndo warifanyia harumwa intsi yatru. Riwambie zo zikao nde za lazimu riwambie nde huka amba wo urongoa pvi hafi pvo djana warudhwa pvahu wanyama leo. Riwarapele zitrongo zo, ika muhimu wasuka, riwarongodze ha iluha yao, mana rehemu dja pvanu rizirongoe ha iluha yatru, watsofanya urika wazikia, pvapvo ro préféré rizirongoe ha iluha yao, au ha iluha ndzidjeni ikao watsoielewa, ili wajue amba risi warongodza ndo wao, harumwa mikabala iyo pvapvo. Watukufu kwezi, pvo djana harumwa zivoti zikao nde zafanyishiha harumwa intsi ya Komori, mswiba mdziro nde wadjiri, mauri nde namna ikao muzijua amba wasi wasalia, rika rirongoa amba renge anzima ya huka amba wao wakubali baada waenda harumwa zivoti. Na zivoti zifanyishihao, risa accompagner processus ha hutsaha rigodjeye, rirenge zo zikao nde zilazimu zirengwa, ili uraiya astehiwa harumwa zo zikao nde atsahuwa. Iyo nde ahadi ikao rika rirenge wasi na wa Komori, ha hutsaha riwambie mana kakula yo ritsoshinda urifanye, ha hutsaha riwanyese ya ma citoyens wajue mana zini rifanyao pvani, risizifanya ha hutsaha wastehiwa, ritsozitia ndziani, nde opération Karalala, les sentinelles des urnes ikao rika rihadili amba ritsoitia ndziani, nde riitia ndziani, malgré ye contexte ikao nde yafanyishiha, na makafa ikao nde yadjirishiwa, na zijaraha zikao nde zafanyishiha, namna ikao itsongesa uka leo yini, ntsosubutu nimwambieni mana mafuvu 80. Mafuvu 80 harimwa mafuvu 100 Komori ya zivoti zo zingia shitreni. Ha huka muzishuhudia harimwa imidji na hika nde Ndzuwani harimwa upvande wa Nyumakele ya mabiro yarengwa nyangu mtsana hari, zizo tsi haki, wala zo tsi ndrongo za kolazimu zidjirishiwa, na ika nde ma assesseurs na ma mandataires ikao wazi wa wasingia harimwa mabiro, ili wanyawe wandrise zivoti, tawahidja wajo wangie wapare amba zivoti zandrisa, nazo zikao nde zifanyishiha harimwa inamna yo, na ika nde mauzahidi ikao muyaono, mengoni mwayo ugouverneur aliyo Ndzuwani Anis Shamsidini azanyesa uka i asubuhi ile raendra waandra ndra vote harimwa libiro lahe, astumu kamba wende mtru wa hwisa ajo vote we namna makisi yaendra, yaja yata yapara, amba yasijotiha. Zo alama zanyesa amba mauchafi na maupotevu nde yadjirishiwa harimwa mauwidzi yakao nde yafanyishiwa ne yezi. Tsimwambiani muzishuhudia amba ne zibourage za zi urnes zo zikao nde zakofanyishiha, zizo inamna ikao nde zifanyishiha kazaka za ndzame, mwono madhwamana mengoni mwayo, undo ubweni ule arongolwao bwana Asifa Bakari, wa Shongoju, harimwa ibiro numéro 6, mumwono hala abuwa isaki yahe, abuwa wa itsomo, ri mtru aenda harimwa tari la nyadza tompesa mtru ze msharusi, inamna ikao nde afanyao, muzishuhudia harimwa mudji wa Dindri, muzishuhudia harimwa midji mengi na mabavu mengi ikao mauchafi yayo yazidishiwa, yafanyishiwa, mwono mabavu ikao zadjiri harimwa intsi, harimwa upvande wa hada, ikao tawao warongoa amba zivoti zimalidzia lazimu zihasibulwa, wandru kawasa walisho zihasibulwa, harimwa imidji na mabavu, majeshi nde warenge ya makisi, waende wandra fanye zo zikao ndo watsahao, na zihisabu zikao ndo watsofanyao, ridje ridjo rambilwa amba CENI watsotowa résultat sur la base ya zo zikao nde wavolwa zo na majeshi, arudi rilinde wao walio ujuo, waende wandra zitowe nkosa, mana majeshi ndo wapvazo na i CENI, zizo pia muyelewa uka Yayo, yo processus ya shuchafi, na ya upotevu, nde yadjiri. Mauchafi na maupotevu yakao yadjiri harumwa zivoti, wo mfano wa poison, likao, ha ushashi, hau ha kiasi, hau ha wengi walo, latrulwa harumwa shahula, ishahula sho sho shidzima, sho shingamia. Iyo nde mana ndrongowao. Amba baisha ukia, zihazi zikao wasi nde rizifanyao. Haivo iliyo marikari mwambia mbana, ritsowana, ritsotsaha, rigodjeye, tarirenge zi PV za zibiro, rimwambieni zo zikao nde zalawa harumwa zi urne, ye engagement yo usoni mwanyu rirenge, radjambia, amba karisina lera ritsorenga o engagement. Ya ndrongo ikao, indrongo ini ifanyilwao. Ivoti ile ifanyilwao, na ika karisina uthubutifu wa hukamba i résultat ile lera yatolwa, au yakohasibulwa, na inamna yagodjewa nyangu mwando ntau yo humalidziha, ipviri harumwa zikanuni na zindzia za lazimwani, mana wantru pia waka mabironi, wafanya zizabu zontsi, warudi, wavolwa zi PV, zisinywa na madhwamana lazimu wasinye, na kakula mtru waridi mba zinde zalawa, zizo lera kubali wasi, amba ritsozitia ndziani, rizi comptabiliser déjà, ya niveau iyo namwambiani vavo, amba takriban untsini mwa 20% yazo zikao rilo nazo, amba zinde zalawa nkosa, kazisimba za harumwa maupotevu au zitreswa. Mana mwono, vwavwa hanu mkao, ritsorenga ika ya Gungwamwe, mfano wa hadisi, vwa mabiro Mtsamdu Gungwamwe 2, musipara biro la voti, amba wantru wangiwa 319, wao wavote 319, zo zilio normal kisi 319, vavo msielewa amba iyo mengoni mwa misetro midziro ikao idjirishiwa. Vwawo walio mbana, nde wahasibu Omar de Vuan, na vwangina, na vwafana vwangina, amba zivoti zende taza ipara ile rantru lazimu zihasibu, ya majeshi yangie yaparanyiha, na wawo ikao nde sirikali aka watsahuwa wahentsi. Wafanyise zo zikao ndo watsafanyise mitreso, watowe wao walazimu wabaki watowe ushahidi, warenge wafanye zo zikao ndo watsahao. Zidjiri harumwa umuji wa Wani, wo nde ma vice-président wa CENI carrément, nda vingao wantru waitia mabironi, ma wantru waenda wandra vote, na wasalie ikao nyangu suku na buha matso yo yafana na mabe yangu. Be wao wamizi, nyangu isuku, zivoti na buha matso mizi jo mdjini hangu Wani, kakula yezi ya umizi ilio mba ilazimu wamie, wo ika mindru ntsini mwayo, na huidunga ntsu ntsini harumwa umizi, wala kawasina suku ilio mba wapara ntrongo ilio mba itso watukuza, wala kawasina suku watsopara itso watukuzao, mana wadjirende mba utso wantru watukuziwa, wala waka wafana na utukufu, be ilazimu warendwa wantru wapvani, wahurenda maupeu, wahufanya maupotevu, na wahufanya zizo, wao wasidjijua pvani, wasidjikia, nyangu ziyezi zavira, tazini zilio leo, wo uka mengoni mwa wawo ikao ndo warendwa nde serpillères za ufanya zitwabia mbi, wenye wo walio ujuoho, waifanya zinyadjasa, wazitia montsi, wo wambia arenge serpillière wafanye, mana iyo nde niveau ikao ndo walio nazo. Hazi zo kwezi watukufu. Mengoni mwa zindrongo zikao nde nizishemeledzao pvanu. Kavwasi raiya mkomori ikao lazimu adjambiye leweni. Amba i processus ya zivoti, inamna ikao nde yafanyishiha, alazimu adjishibihisha adjambiye mana, baisha pvwa tendance, zimwambiyo mba nde waye, au tsi nde waye, au ndafana na waye, au nde wangina, adjambiye mba introngo ini aifanya opvani, waye, asidjambiya mba ile imba nde waye, beka yamba mnyawe, na waye asiridhi mba zaye nde zakiri, za mnyawe kazakiri, nde processus asidjuwa mba idjiri, harumwa maupotevu, na mawidzi na maulaanifu. Bimaana, watsoka omba ndadjambiyo mba na, zo zilio nde na hasibu zisinambiya mba mna Kiambeni, nawe kwa Kiambeni. Ndadjuwa omba i processus ini yangamidziwa harumwa madhwara mengi yafanyishiha. Uwo kasistehi wa mvoti, wala kastehi maraiya ya Komori, mana inamna ikao nde rawaswili, tsi namna ya ukamba pvula omoja mengoni mwa zijanibu zikao nde zendrao opposition na yezi, baisha yene ze résultats zao, kakula mndru ana zikuje zao, wadjambe mba wami nde naridhi, wami nde nakubali, mana zihisabu zile, malgré ya mawidzi na mauchafu yazidjiriya, Zisinifavorize wami nafsi yangu, vavo nisikubali mba zikiri, mana zindjali amba wamna djau, tsa mengoni mwa wao iliyo mbana, wangia, au tsidjikubali mba tsingia, vavo nsidjambia mba vavo isinaranje. Ntsaha nambie makandida wontsi pia. Nambie na wantru ikao ndo wako soutenir makandida wontsi pia. Amba kavwasi umoja mengoni mwanyu. Harumwa stratégie globale ya uwana na yezini na processus ntrahafu ikao ndo yakomia Mungu maripare. Alazimu akubali adjambe mba waye ya mwaranje, mana waye adjo no baki ya mbeli leo. Be meso, waye tsi nda renda kadha, au waye nda buzidza kadha, au waye nda fanya kadha. Iyo nde mana nishemeledzao. Amba ne vusingie divergence ya wawo iliyo mamra sudjo djambia. Amba, somani. Wami sinaranje. Mana wami nde nakia mbeli. Au wami nde namdungo nyuma. Au wami nakolazimu nimdunge ule. Au wami nde nilio. Mana wasi rina zatru hisabu. Rimwambia nizo. Zisabu zikao, rirenge ndezo zikao, rikubali mba zinde zalawa nkosa. Harumwa zo zikao nde raka rakubaliana nanyu mba ndezilio. Amba kazisi za ntronto. Nde ritso zirenga harumwa hisabu. Nde rahipara amba ini kesi na ina ntronto. Ridjuwa amba ini ya udhwalilifu. Risi mette en quarantaine. Ridjambe amba iyo kesi ngia harumwa zihisabu zazo zikao nde rizifanyao. Nitsaha nikabili opposition lera niambie. Amba vani zapara vani. Kavwasi mtru alazimu adjambe mba wami nakia mbeli, wami nde namdunga na ule nda ndunga na ule nda ndunga. Ilazimu ridjambe mba i processus uyo yoyo ndzima ingamia, et que kakula umoja mengoni mwa Wakomori ayelewe mbana il faut wantru wafanye ce qu'on appelle la convergence des luttes. Wadjambe mba i système ini, na yezi ini, na maupeu yani, wasi Wakomori ria haraya karitsaha yadjiri. Kakula Mkomori ikao, wetukiwa nazo zikao nde zifanyilwa na yezi ini. Walio makodja mba makatsona harumwa zivoti zini. Mana zini tsi voti za kweli. Mana kazi sécurisé. Be wenga yezi ini basuzungu wandzia atsushindwa aifanyila itowe. Na wao walio bado waenda harumwa yezi ini wadjamba mba wamini. Amba waenda harumwa yezi ini mkini huka washinde wavira harumwa ndzia tawalawe. Na waswasali radjamba mba wanyu makubali mwendrao. Ra harumwa ndzia za uka maritsoenda mbio, ritilie digi, ribadili zo zikao nde razambia, rakubaliana, amba neza ifanyishiha, ritsomwambia mba au moins, zo zikao nde mwatsahuwa, shinde shalawa, na shinde shakubaliwa. Na wawo ikao, amba ne wana taabu za maesha zao, harumwa intsi ne système, nyangu ima intsi yabuza, yarenga uhuru, tahu pare miraba leo, i système nde uyo uyo ikao nde irendrao zimbi, wao walio na wao watsojojao, na wao walio na wao wafanyao, trongo nde uyo uyo papari nde papari namna nde namna, namna nde namna rongo wao. Isiri lazimu kakula umoja mengoni mwasi, adjambie mba ana yahukumbusha i daula, ana yahukumbusha yezi, ana yahukumbusha i système ini vani, isiri lazimu rontsi pia ridjambe mana leo nde leo risijongia ndziani za huwana na yezi, harumwa manifestation pacifique, maore nde namna zidjiriwo, harumwa zintsi za nyawe, harumwa zintsi za shibara la Afriki, na vwangina, na vwangina, ta isuku itsokao i victoire idjije. Vusila wantru wadjambia mba ne, wasuhuwana ye nkondro ini na yezi ya Azali. Iyo ilazimu rihime uku moja ruwane nayo ihime siku ya pvili ike mba ilala ihime. Tsi nde namna iyo. Riwono zintsi za nyawe. Kade Mali, kade vwangina na vwangina na vwangina. I namna ikao wanadamu wadjambia mba ne, suku, na suku, na suku, na suku, na dynamique zangina, na zangina, na zangina, na zangina, nde zendre ta ziwaswilishe, riwaswili harumwa djarada ikao, uraiya asistehiwa na vwangina, na vwangina ila astehiwa. Iyo nde ntrongo ikao risimia, waswasali ikao rakwamini, amba ne, kakula iyo itsofanyisha be lazimu uraiya astehiwa, risambia wo walio mba ndo wadjambio mba waka harumwa i compétition ini. Na wao walio mba wadjambia mba kakonda harumwa i compétition mana kakoyamini. Na wao walio mba wastambia mana zilikole nde ze bwala. Na wao walio mba wastambia mana ila duwani ya ndziro. Na wao walio mba wastambia mana uwidzi na corruption za vavo. Na wao walio mba wadjema zao waula wa walaka wasipara shawiri. Na wao walio mba wana wao wa viole walaka va solution. Na wao walio mba na wana wao wasoma walaka serengwa mahazini. Na wao walio mba wao wade lazima warenge kwasa kwasa wana waziri wade shisiwa jirani sha Maore. Be kavwasi lopitali harumwa ya ntsi. Na wao walio mba kakula yangina na yangina mna ya ureproche sirikalini. Ureproche daula ini. na ureproche système ini, ridjambi mana wasi wa Komori, wasi ne wanadamu, nde namna pvulo wanadamu walo ntsi zangina, walo mba ustehiwa. Iyo nde namna, na iyo nde mana nishemeledzao. Nambiye mana, na mtafadhwali, thumma mtafadhwali. Mutrawe likasi ya shifubani. Bimaana nde égoïsme wa udjambiya mbane, nyangu, uwidzi, na zinu zafanyisha pvani, zisiribuliya mwapengele ndrongo mba mna kiyambe, lirana mnyawe. Pvapvo ntsaha nikubali pvale wami. Mana i conséquence ya iyo c'est quoi ? I conséquence ya iyo, nde ihudja idjo ipare mba ta wanyu wanyu mlio dans l'opposition, musudjo ngiya harumwa maumani ya uka mba kamsiaminiana mana ule akubali na ule aharaya na ule akadha. Kakula uwe ilio mba sidjambiya. Amba waye na djau. Yo wenda para, na wenda lazimu, na wenda aku, na adjuwa mba i processus yangamiya nyangu mwandroni. Yingiya shiteni, nyangu ile reka wende tulwa ndziani. Iyo nde mana ya ziya. Waswasali ya ridjambiya mana, risifanya ziya zatru calmement, na hambiya wa Komori, amba zo zikao nde mwako zidai. Na zo zikao nde mwako ziwana. Na marengo yale yadja yale mwako yafanya. Zile kamwara nguvu za bure. Tsikatsi mwambiyani zo mba yezi ini. Kayisina siku itsodjo pvani irongoa mba na ashindrwa. Be ilazimu i population ya Komori nde idji respecter. Ifanye amba istehiwa na yezi ini. Wallahi ladhimu yezi ini itsokabili irongoa mba ritsomanyisani mba ritsofanya. Ritsomanyisani mba ritsodjuruhu. Be na ika rikubaliana rambiana. Amba risenda de façon pacifique. Karishemeledza mndru pvanu mba djambiye mbana, mndru aliyo mba djambiye mba, waye ana nguvu lazima azunguwe shombo sha moro, au kadha iyo tsi le trongo ritsahao. Ritsaha i peuple ya shikomori, ihime avec des manifestations zangina, avec des stratégies zangina, rendelee mbio na ntrongo zangina, zikao risenda nazo. Rende nazo, ridjambiye namna ritsowanao. Na zitrongo zini ile mabadilio yatru yabadiliye, ile ntsi yatru rikentsi pvanu pvamodja suku mengoni mwa suku, ridjambiye mba lazimu rikause, zitrongo zini ile ridjuwe ringia harumwa ntrongo zangina. Risikubali, rakamba pvwa walio, amba wasambila maa, na ika tsu utia wawe itsoendelea. Au neka wawe tsu utowa, tsimtia ule itsoendelea. Au nefanya hali ntsimdivize ule, tsimdivize na ule. Zintrongo Azali azitsahao. Nde waye hutsaha amba ilazimu atsabadze. Nde waye hutsaha amba ilazimu atiye fark. Abuzudze intsi, arti harumwa maumani, wasi na wasi. Ta i cohésion ya ini rilo nayo, idjo ingia harumwa difficulté. Yo nde mana ni roho ya makandida wo watsanu. Ikao ndo walio contre Azali. Kama présidentielle. Wo nde Abdou Soefo, ancien ministre. Wo nde Bourhane Hamidou, monsieur le président de l'Assemblée nationale. Wo nde Mwinyi Baraka Said Soilihi, gouverneur de weshisiwa sha Ngazidja. Wo nde docteur Salimou Twabibou, adjili ono maashirini ya orthopédiste Comores. Wa i parti Juwa. Na uwo nde Mohamed Daoud Kiki, ministre, ex-ministre de l'Intérieur. Nimwambiyeni montsi piya amba ne i cohésion ya wasuruwana na yezi ini. Harumwa zo zikao nde mwaka waelewa amba lipengele lilo likale lipengele la uswafa la kulazimu rivire, mana wanyuma kwenda harumwa zivoti muyelo wadja umbana, ritsodjuwa zivire, harumwa uhaki na usawa neka ndo kubaliana. Kazafanyishe namna iyo, mana effectivement, maudziro nde yafanyishiha, be isiri lazimu, kakula mndru arenge ze responsabilités zahe, ayelewe mbana il en va de l'intérêt général ya intsi. Kavusilindrwa mndru pvanu adjambe amba waye ayipara, mana zindjini. Mndru atsoima pvanu adjambe amba nde wami, au ndafana na wami, au ndafana na kadha, ta i dynamique globale ini yangamiya, msudjo djipara amba mtsabadziha dja ntasubihi ya rumbuwa montsi, kakula modja isendra hule na modja isendra hule, kapvasi i cohésion ini, alors que i cohésion ini nde itsotsongesao wandru wakabili avec tout wandru wanyu. Cette fois-ci, zo zikao nde rishemeledzao. Karishemeledza amba ilazimu, ike mba ule, kakula umoja harumwa zi manifestation, zilazimu zifanyishe harumwa intsi yatru. Zilazimu zike zi manifestation za wandru, kila mndru atsodjuwa atiye couleur ya zi parti zahe. Kila mndru atsodjuwa rizunguwe zi stratégie za zitrongo lazimu rizifanye. Des stratégies, je le répète encore ici, pacifiques, de masse, zimobiliseo toutes les forces za masiwa yatru za mawatwani wa Komori, ile ranyese ya maodza yatru, risike mba wasi nde peuple rakubali mba lazimu rirendwa mba wasi mahondzo ya nyombe. Risike mba wasi nde peuple lazimu rirendwa mba wasi tsi zintru. Risike mba wasi nde peuple lazimu rirendwa mba wasi, kapvasi mna irana wasi, tsodjuwa pvula umndru ne famille ne ahali yahe, waridage, warifanye zo za lazimu warifanye, rihime siku ya pvili rendza tsi mana karina dignité. Na ritafadhwali wa Komori. Na ritafadhwali kakula umoja mengoni mwasi ajeledze likasi ya shikubani. Kakula umoja mengoni mwasi ajeledze likasi ya shikubani. Ilazimu mafikira de halo morde namna ikao de yarongolwao. Kakula umoja rikubaliana rambiane stratégie ritsofanya uri tenziani. Ile wantru wajue amba wa Komori kawasi radhi nazo zikao de zadjiri, wala cette fois-ci, kavwasi mtru adjambe mba, mana de waye da alio premier tour, au da alio deuxième tour, au da alio tsi djinga pvi da la première, da la deuxième, da la troisième. Non. I processus yangamidziwa. C'est le moment. Ya lazimu kakula umoja mengoni mwasi, riparihana harumwa i pont, ile ritsashiye i hairi ya intsi yatru. Watukufu kwezi ntsana mbie wananyangu wa Ndzuwani nsimalidzane pvapvo. Amba entrongo ikao de yafanyilwa na wananya wa Komori. Zi résultats muzono amba de zatolwa Ndzuwani. Ile de ballon d'essai ya lazimu yanyesewa rambilwa mane risifanya hali ne rangalie mamtsudjere bujeje. Yezini muwa Faiswali, muwa Mutu, muwa Nafsalimu. Riregea nyuma. Imdzihiba pale na zinguo. Riregea nyuma. Imwangamidza Aimani. Imdjuruhi imfanya pia. Riregea nyuma. Imséquestré Sambi na Salami. Riregea nyuma. Yuwa, yangamidza, ifanya maupeu, na waswasalia, kila siku risende riregea nyuma. Na kakula riregea nyuma risiva paja ile jeu avance. Iyo de mana rishemeledzao. Amba wale muwaona watulwao. Mawarda fana na Zaidu. Introngo Zaidu natso itsahao. Aranyeseyo. Azali aranyeseyo de pvi. De hutsaha aranyese mba watso mwentsi Ndzuwani. Na watso mvendza mwentsi Mwali. Na watso mvendza mwentsi Ngazidja. Alazimu ake mfano wa madamu Yakuti Demia na mme wahe arengwa Ndzuwani. Amba atsojua ake ministre de la santé. Be zi lopitali za Ndzuwani zangamie wala kasina haja na uzo. Iyo de mana adjambia manyangu, umtru akubali zifanyisha linta mtru mme netso kiri. Musidale mba Azali asa ma complice. Musidale mba Docteur Zaidu, uwo de mntru ikao, azia i staff ya lopitali ya Hombo. Isonana isiku ya pvili ya bapala pvelo wa kiyama. Mana ya wantru mondro hadisi itso shishilwana mba bapala afu jeje, aja jeje pvapvo. Awana atriya ukumbi na hubalilia, waye na udirecteur wa lopitali, ta ya ma médecin wasifanye staff siku ya handra na siku ya pvili, mana ilazimu acouvrir ya maupeu ya wantru wanikao de yafanyishao. Kakula mbi tsorero Ndzuwani. Waye twabibu, mtrumshe waye twabibu, dhwamana wa shitwabibu, wajeledza zi lopitali ne Ndzuwani sangamia, sibabu twabia leo zozo pvapvo. Wallahi l'adhim. Nisishemeledza wa Komori wontsi pia. Nirudi lera de oyoyo ndrongo mba Mkomori risidale. Amba rina mwananyatru de John Balozi. Na afana na John Balozi wangina alo Mwali. Wahodze wa wavundzangi wa Mwali. Na John Balozi afungwa na wangina. Ridjambe mba lazimu rinahane mba wafana na John Balozi, wao lazimu keli waswasalia rontsi pia. Leo mana ilo nyangu John Balozi ufungwa, de pvo alo weke, adjanyesa mba waye de arumiao, au na afana na waye washashi wasalia warongowao. Be djeli pvwako ka ma John Balozi na ma John Balozi na ma John Balozi na ma John Balozi. Harumwa intsi yatru, partout ya ushababu ule na zidjama zile. Nyangu wahuta watiti talibeya. De rahima radjambia mastrongo zine lazimu zifanyishe namna ini. Iyo de yatso djaanlia. Ike mba kasi kavusisi ke ya John Balozi. Mana pvo isi kwa John Balozi, vusila John Balozi wangina na afana na John Balozi na wangina na wangina na wangina. Nisisaluer courage ya wananya ikao de walo Mwali. Wahara yamba kawasitezwa shere. Wahara yamba kawasifanyilwa. Nirudi nsaluer ne courage ya wananya ilo mba de walo Ndzuwani wadjambia na djomba wao na djo kawasi d'accord. Nirudi nambie wao wasalia. Walio un peu partout harumwa zi commune zanyu. Na harumwa emidji yanyu. Na harumwa masiwa yanyu. Amba de wasi de rakoshila rimzi amba kasende harumwa meeting. Au rimzi amba de kasifanye kadha. Au rifanya de kasende kadha. De ya lazimu ranyese mba intsi yo yatru rontsi pia. Tsi mntru na uwana hena zidjama zahe, de za lazimu zio zitrende ajali ya masiwa yontsi pia. Hazi zo kwezi watukufu. Nisizia pvapvo na ushemeledza. Almurdunia kasi ya shifubani na life. Almurdunia kasi ya shifubani na life. Almurdunia wananyangu makandida wa Ngazidja mwendo harumwa izi voti zinu pvani. Mwaka pvani. Nisimwambia lini kalima lini mana lini kalima la shindzuwani. Kasi ya shifubani zo de zi intérêt égoïste za kakula umoja mengoni mwanyu. Atso djambia mba wami na kiambeli, na fulani nda ndungao, au da arenda kadha na kadha na kadha, de nimwambia mba na, tsi de namna iyo. Tsi de namna iyo, thumma tsi de namna iyo. Pvanu rawaswili pvani, kavwasi angia premier, na alo deuxième, na alo troisième. Ilazimu pvuke consensus national, ya hukabili uyezini, harumwa maupotevu yakao de yakabiliwa pvani, wantru wanyese avec des manifestations pacifiques, de masse. Harumwa emidji yatru, mauri de namna rakomona na zi carnaval, na zi meeting, na zangina, na zangina, ta mpaka iyezi ni hisi, amba kaitsodjuwa yafanya, namna pvoko, de namna inofanyao. Lera ndo yoyo, ya majeshi, watsorenga zi responsabilités zawo. Imma wadjambe amba wasishamiri population ndzima, au wasielewa amba ne, ilazimu waelewe amba le peuple est souverain dans ce pays, na kakula umoja mengoni mwasi, adjuwe amba yezi bwe la ntrendezi. Suku yontsi itsokomao, suku yontsi itsokomao, kazitsopvira moro leza sali amba zidjani amba walo warendra zimbi pvozi, oregea leo wantru wakentsi ndo yoyo, waifanya zo watsao. Kaitsokiri namna yo, kaitsokiri namna yo. Vavo, risambiana, unité, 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 assez d'égoïsme, na mdjeledze ze intérêts personnels za ukamba kila mndru asidjuwa ni dia yahe, ridjambe amba pvani, rapara pvani, ilazimu, pewo la ika pvamoja likalivundziha, na mhono moja kaubihisama. Wa alaika salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afwa minkum wa jazakumullahu khaira. Asante.